Комиын оз тырмыны ва дорын шойччанінъяс. Таысь ёна майшасьӧны мездысьяс. Кольӧм во гожйӧдчаніныс вӧлі тӧдчымӧн унджык. А сідзкӧ, йӧзыс мунасны шойччыны донъявтӧм берегъяс дорӧ. А буретш сэні тшӧкыда овлӧ неминуча. Та йылысь миян медводдза сюжетын. Вылын пукалӧ, ылӧдз аддзӧ. Тайӧ Одыбса шойччанін вӧснас кывкутӧ матрос-мездысь Савелий Жижев. Юлысь пыдӧссӧ таӧдз донъялісны водолазъяс. Васӧ туялісны лабораторияын да босьтісны гожйӧдчанін восьтӧм могысь став колана документсӧ. Потшисны инсӧ, кӧні позьӧ купайтчыны. Глубина небольшая, 1,7 в основном, да. Тані абу ёна джуджыд, коскӧдз, колӧкӧ, и лоас. Таво Кӧрткерӧс районын восьтасны квайт гожйӧдчанін. Одыбын медводдзаяс лыдын босьтісны та могысь став колана документсӧ. Сиктса администрацияын висьталӧны, вӧчны тайӧ абу кокньыд. Но мӧд ногыс некыдз, ӧд вермасны вӧйны йӧз. Бывали эти несчастные случаи раньше. Водзӧ неминучаыс вӧлі нин, а ӧні йӧзыс тӧдӧны, мый сэні позьӧ повтӧг гожйӧдчыны. Дежуритӧ мездысь, мӧдӧд во нин тадзи вӧчам. А Сёськаысь челядьлӧн абу на татшӧм шойччаніныс. Уджъяс та серти мунӧны. Локтан воын колӧ дасьтыны колана документъяс. Ставнас та могысь видзасны 500 сюрс шайт. На сегодняшний день мы обучаем матроса-спасателя. Ӧні велӧдам матрос-мездысьясӧс, ньӧбим нин кутшӧмсюрӧ эмбур. Тайӧ биотуалет да контейнер, кытчӧ позяс чукӧртны лӧп, медым ёгыс эз разав берег пӧлӧн. Дасьтам туй вӧчӧм могысь смета. Кӧрткерӧс районын таво медся уна торйӧн лӧсьӧдӧм пляж. Нӧшта кык эм Удораын, ӧтикӧн Сыктывкар да Кулӧмдін районын. Уджалӧ ва дорын 57 шойччанін, но кӧсйисны восьтыны унджыкӧс. Муниципалитеты не торопятся, мы их, конечно же, стимулируем к тому, чтобы пляжи открывались. Муниципалитетъяс оз тэрмасьны, ми найӧс ышӧдам лӧсьӧдны гожйӧдчанінъяссӧ. Оланпас серти, налы колӧ тӧлысьӧн водз шыӧдчыны заявлениеӧн. Таво республикаса ты-юясын вӧйис нин 15 морт, на лыдын ӧти кага. Став неминучаыс артмис лӧсьӧдтӧм инъясын, кӧні эз дежуритны мездысьяс.